Enter for some reason. Yeah! Out of the foot zone. Yeah, the foot zone. ¿Qué es la derivada de una función? La derivada es uno de los conceptos de significado dialéctico en matemáticas. La derivada, en el caso de una función real de una variable real, es el resultado de un límite y representa geométricamente la pendiente de la recta tangente a la gráfica de la función en un punto. Se considera una secante que pasa por un punto fijo de una curva y pasa por otro punto de la misma curva. Las abscisas están en un intervalo abierto del punto fijo. Consideremos la infinidad de secantes que pasan por el punto fijo y el otro punto de la secante se aproxima a él. La recta secante en el límite, si existe, se convierte en recta tangente a la curva en el punto fijo. Hay un salto cualitativo, cambio dialéctico, de recta secante a recta tangente, como lo vemos en la gráfica. Muy buenas a todos, hoy les venimos a enseñar a cómo comprobar las derivadas de las funciones trigonométricas y cómo aplicar estas identidades a cualquier función que queramos derivar. Bueno, vamos a empezar con la primera derivada, que sería la de seno. Para poderla demostrar necesitamos el teorema de límites, que dice cuando un límite de delta de x tiende a 0, pues es f por x más delta de x menos f por x sobre delta de x. Lo que vamos a hacer solamente es sustituir las f por los senos. Y como vemos, esta es una suma de senos, por lo que dice que es bueno, entonces sacamos como factor común de estos términos el seno y nos quedaría como límite acá vamos a distribuir los límites ya que se están multiplicando, entonces nos quedaría límite
tenemos acá estas entidades, nos dice que la derivada de esta se hace 0 y la derivada de seno se hace 1. Por lo tanto, 0 por el límite de seno, pues se anula y nos queda que el límite de delta de x cuando tienda a 0 pues acá nos dice que cuando tienda a 0 pues va a ser la misma, así que se queda como coseno de x por 1, pues es coseno. Y pues acá demostramos que pues la derivada de seno es coseno. Y ya. Bueno, ahora para continuar vamos a demostrar la derivada de la función de seno. Y para hacer eso utilizaremos la fórmula general de las derivadas. Entonces ahora evaluamos el coseno en esta función. Entonces quedaría el límite de x tiende a 0 de coseno de esto, que sería su nueva x, menos coseno de x entre delta de x. Entonces, aquí tenemos una suma de cosenos. Utilizando esta identidad, pues sustituimos acá. Entonces nos quedaría límite delta de x con 0 de coseno, este sería x y este sería y. Entonces, coseno de x por coseno de delta de x menos seno de x por seno de delta de x, esto entre delta de x. Y ya que tenemos la suma de cosenos desarrollada, pues le agregamos el otro valor que había, que era coseno de x. Entonces ahora saco como factor común el coseno en estos lados de la función y le aplico el límite. Entonces límite de delta de x cuando tiene 0 de coseno de x por coseno por delta de x menos 1, y por la propiedad distributiva pues quedaría dividido entre delta de x. Lo mismo por al menos seno por seno de delta de x. Saco límite y lo pongo. Entonces, por las propiedades de los límites, yo puedo separar cada uno de esos factores. Entonces, el límite de delta de x cuando tiene 0 de coseno de x. También el límite de delta de x cuando tiene 0. Aquí saco como factor el menos y queda menos coseno de x delta de x más 1 entre delta de x. Y lo mismo con los senos. Entonces saco el límite de delta de x cuando tiene 0 de menos seno de x. Y por último, el límite de delta de x cuando tiende a 0 de seno de delta de x entre delta de x. Entonces aquí el límite de coseno de x, pues este es una constante, entonces daría la misma constante. Pero aquí en este caso, esto es una identidad. Me dice que cuando menos coseno de x le sumas 1 y lo divides entre x, esto da 0. Entonces esto es 0. Y 0 multiplicado por algo, pues es 0. Igual en este caso. Entonces aquí el límite de menos seno de x es igual a menos seno de x. Y el límite de seno de delta de x entre delta de x por esta identidad me dice que es 1. Y 1 multiplicado por lo mismo, pues da lo mismo. Y entonces comprobamos que la derivada de coseno de x es menos seno de x. La siguiente derivada que vamos a demostrar va a ser la de tangente. Y con esta, pues como sabemos, tangente es igual a seno sobre coseno. Pues vamos a utilizar la siguiente identidad,
Bueno, que en este caso g va a ser el denominador de x por f' de x, que va a ser el numerador, menos f de x por g' de x. La prima significa que es la derivada. Y entonces nos quedaría que es y bueno, ya acá solamente hacemos álgebra y nos quedaría que es y como sabemos, coseno al cuadrado de x más seno al cuadrado de x, pues esto es igual a 1 y nos queda 1 sobre coseno al cuadrado de x. Y esto sabemos que es secante. Entonces, como está al cuadrado, nos queda que es secante de x al cuadrado. Bueno, ahora vamos a demostrar la derivada de la cotangente. Bueno, como la tangente vamos a volver a hacer lo mismo, vamos a utilizar la misma propiedad, pero ahora como sabemos que la cotangente es coseno sobre seno, vamos a trabajar con esta. Bueno, y pues nos queda de esta forma. Y pues solamente hacemos álgebra y nos queda que es seno de x menos seno de x al cuadrado menos coseno de x al cuadrado entre seno de x al cuadrado. Y pues acá sacamos como factor común el menos y nos queda que es seno y como vemos, pues acá de nuevo tenemos esta función y pues es 1 y nos queda que es 1 sobre seno de x al cuadrado, pero queda de forma negativa y pues como sabemos esto es la cosecante y nos queda menos cosecante al cuadrado porque el seno está elevado al cuadrado de x. Y pues ya así demostramos la de la cotangente. Bueno, para continuar, ahora sacaremos la derivada del secante de x. Bueno, para empezar, convertimos secante de x por esta identidad. Entonces quedaría f de x es igual a 1 sobre cosecante de x. Ahora nos queda una división de funciones. Entonces, para resolver esto y sacarle su derivada, utilizaremos esta identidad que se usa para derivar división de funciones. Entonces, la derivada de f de x es igual, este quedaría como f de x, como una referencia le pondré aquí, y este g de x. Entonces dice que es g de x, o sea, coseno de x, por la derivada del de arriba, que es 1. Pero la derivada de una constante es 0, entonces esto quedaría multiplicado por un 0. Menos
f de x, que en este caso es 1, por la derivada de g de x, o sea, la derivada del coseno. Y como ya sabemos, eso es menos seno. Todo esto dividido entre g de x cuadrada, o sea, coseno de x al cuadrado. Ahora lo que haremos será resolver esto, ya para simplificarlo. Entonces ponemos f derivada de x. Esto, pues, algo multiplicado por 0, pues da 0. Ahora, menos 1 por menos seno, pues queda seno positivo de x entre coseno cuadrado de x. Esto sería lo mismo que yo pusiera 1 entre coseno de x por seno de x entre coseno de x. Entonces aplico aquí esta identidad. Me dice que 1 entre coseno de x es igual a la secante. Por seno entre coseno es igual a tangente. Entonces nos da que f de la función derivada de secante, pues es secante por tangente. Bueno, ahora para finalizar, pues comprobaremos la derivada de cosecante de x, que según esto nos tiene que dar menos cosecante de x por cotangente de x. Entonces, primero lo que haremos será sustituir esto por esto. Entonces quedaría f de x, pues es igual a 1 entre seno de x. Y nos vuelve a quedar una división de funciones que haremos por la siguiente identidad. Entonces f derivada de x es igual a g de x, como ya habíamos dicho, esto era f de x y esto g de x, para guiarnos. Entonces g de x, que es seno, por la derivada de arriba. La derivada de una constante, como ya he dicho, era 0. Entonces menos por f de x, que es 1, por la derivada de la de abajo. La derivada de seno, pues es coseno, entre el cuadrado de seno de x. Y pues para finalizar, simplificamos esto. Aquí seno de x por 0 pues da 0, menos 1 por coseno de x, pues es menos coseno de x, entre seno de x al cuadrado. Aquí podemos separar esto. Entonces queda menos 1 entre seno de x por coseno de x entre seno de x. Entonces, 1 entre seno de x pues es cosecante, pero como está negativo, pues menos cosecante de x. Por coseno entre seno, pues es cotangente. Entonces por cotangente de x. Y así comprobamos que la derivada de cosecante de x pues es menos cosecante de x por cotangente de x.